Ekwanụ ndị Igbo, Igbo nwere mmadụ. Ekwanụ ndị Igbo, ị bụrụ onye Igbo, kụbara aka o. Aye. Ogbuefi, Ogbuefi, your first show people full like this. Which native doctor do one for you? Who you use come get this kind crowd? Ladies and gentlemen, my name is Danfo, all the way from Anambra State. Abụ m nwa Ọka, but I base for Lagos. Every woman wey sit down for here, if you are sitting with your husband, or you are sitting with your boyfriend, or you are sitting with your fiancé, clap for the man wey you dey with. All the women o, clap for the man wey you sit down with. Now, every woman wey dey here, let me ask the question. I no sabi crack joke. Na music I dey sing. If you laugh, make e funny. If e funny, you laugh. You no laugh. Na music I dey make do my own. Every woman wey dey here, you dey hide your password. Your husband no get your password. Your husband no get your phone password. Every day you dey hide your password. You are cheating on him. Chineke kpọọ gị ọkụ. You are cheating on him. Chineke kpọọ gị ọkụ. Every woman wey dey here, your husband no get your password. You dey hide your password. You are cheating on your husband. Ọ̀kadà ga-agbukwa gị o. Thunder go fire. Any man wey dey here, you dey hide your phone password. Your wife no get your password. You dey hide your phone password. Your wife no get your phone password. You are protecting your family o. You are protecting your family o. You are protecting your relationship. Ayaba debe debe, DJ Mafi, nwa mama. Brafani bribi santo we senti brafi izegerebe. Oya, listen. If you want to get a successful marriage, if you want your wife to hear you, if you want your wife to dey humble, if you want your wife to worship you, do five things for your wife. Men, listen. Do five things for your wife. Number one, always give your wife money. Women, no be so? Always give your wife money. Number two, don't forget to give her money. Number three, don't forget to give her money. That's number two. Number three, madam, keep giving her money. Ana m ekwu eziokwu, I say keep giving her money. Number four, don't go out without giving money. Ọ bụ achọ ife, don't go out without giving her money. Number five, if the money finish, go and borrow money. I say, if the money finish, go borrow money. Because women, they like money. If you no get money, no follow woman. Women, listen, see the way men go dey go. Any woman wey dey here, if you want your husband to love you, if you want your husband to care for you, if you want your husband to do anything for you, madam, do two things for your husband. Men, we no dey greedy. Na two things we want for marriage. Any woman wey do those two things, peace go dey your marriage. Number one, man no need your food. We sabi who cook pass you. We sabi the place wey dey cook better food. If you think say na caring, caring no dey bring money for pocket. We no need your caring. Your caring no dey give us money. Some dey think say na mbebe hu. Mbebe hu, we no need am at all. We sabi the place we go go and get cheap one for mbebe hu. The first thing you go do for your husband, Give your husband respect. Respect your husband. If he say sit down, madam sit down. If he say stand, madam stand. If he say run, madam dey run. If I'm making sense, men clap for me now. I am making sense. The second thing you go do for your husband, this second one, every woman wey do this one, any woman wey dey do this second one, peace go dey your family. Your family no go ever separate. Oga go fit do anything for you. Number two, avoid our phone o. Chineke akpọọla ọkụ. Leave our phone for us. No be your papa buy the phone. Leave our phone for us. Wetin you dey find for the phone? Chineke ga-akpọkwa gị ọkụ. Women, that thing you dey find for the phone, wetin you dey find inside that phone, I swear, e dey inside. And if you see am, na you go cry. Then why are you searching the phone? Every man wey you see, our phone be like onions. If you no cut onions, I swear you no go cry for kitchen. If you no cut onions, I swear you no go cry for kitchen. So if you no open man phone, you no go see wetin go make you cry. That's why Arabadebe say, Ayabadabra, badabra, badabra. Ayabadabra, Ayabadibidi sege wo. Dem say Igbo dey do juju o. My brother, we no dey do juju. Na common sense we dey take make money o. Make I give you now example o. Yoruba man open shop, Igbo man open shop. Yoruba man dey sell Samsung, Igbo man dey sell Samsung. Yoruba man dey sell Samsung, Igbo man dey sell Samsung. You carry 100 million naira enter Yoruba man shop. You tell am say you want LG. Yoruba man go say make you buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Yoruba man go beg you to buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Yoruba man go pursue you comot for shop. Olóṣì olórí burúkú ọmọ àlè o. No come my shop again. Igbo no dey do like that o. As far as you carry 100 million enter Igbo man shop, 1 naira no go follow you comot. Kama isi mmadụ ada, 1 naira no go ever follow comot. As you enter Igbo man shop, Igbo man go say make you buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Igbo man go brainwash you to buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Igbo man go beg you to buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Igbo man go say, oya, no worry o. Come, make we go second shop o. Second shop, him no get o. Na person shop, Igbo man dey carry you dey waka dey go. As una two dey waka the market, e dey take him eye dey find LG. Immediately he see LG, Igbo man go face the shop. The owner of the shop dey him shop. Two of them never see before for life. And dem go there dey look themselves. Immediately look inside the shop, the owner of the shop go look am back. Igbo people get one grace. If dem see themselves for first time spiritually, dem go connect. And e go carry you come for front of the shop. E go come stand for front of the shop, knack him leg like the owner of the shop. You go hear pam, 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 pam. Everybody go say, "Oga, welcome. Oga, welcome. Oga nwe shop abịala." Now e go go you stand for the shop. E go come dey dash dem name one one. The owner of the shop, e go dash am name, Emeka. Idiot, go buy malt for customer o. Emeka go waka comot. The sales girl, Amaka, e don collect invoice from Chukwuma. E go say yes, oga, shey you go see am. Igbo man now go come dey big out the goods. Ngwa, buputewenụ ngwaahịa. You need 100 television. Igbo man get 70. Instead, he go tell you say e no dey. He go say, "Oga, make you relax. Now, we want to go warehouse." Na other people shop e dey go. Na other people shop e dey go collect am o. He go go collect am finish. Ayabada, bra, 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 do. DJ, hold on. I no get time. Ma pray before I sign out. The level of cheating in this country is too much. And na women dey cheat much. Liquid. Women cheat more than men. And I'm going to pray a prayer this night. Men, dey answer me amen. Any woman wey dey here, you dey cheat on the man wey you sit down with. May okada jam you n'aha Jesus. Men, I no hear am n'aha Jesus. Any woman wey dey here, the man wey carry you come outside dey spend on you, and e get another idiot wey kiss somewhere wey dey love, thunder go fire am. Any woman wey dey here, you go say you wan go piss, carry phone number go give another man. May your phone no receive any better call. Women, your turn to answer amen. Any man wey dey here, you are cheating on your wife. You are a man. I never talk, that woman don dey answer out of too much thinking. You are a man, you are cheating on your wife. You are cheating on your girlfriend. You go leave your wife for house, your girlfriend for house, carry another woman come outside. You dey jump from one woman to another. You know all the price of hotel for mainland and island. I don't care who you are. As far as you are cheating, or you are about to cheat, or you are planning to cheat, any business you put your hand, I pull my shoe, I stand with my bare foot to declare and decree, any business you put your hand, as far as you are cheating on your wife or your girlfriend, God go bless you. God go bless you. Ogbuefi live in Eko Hotels and Suites from Onitsha to Lagos.